Philippe Neeleman, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Mersi pou invitasion. Kouma ou'nn tom dan sa sodon politik la? Se inpe, toultan kan mo'nn rant Moris, mo'nn rant Moris an 2014. Mo'nn get le soz e mo'nn rantre lane nou pe al fer eleksion zeneral. Donk, kan mo ti tipti, mo ti pe grandi, touletan sete Jugnauth, Ramgoolam, li ale koumsa. Donk, kan mo'nn rantre, mo'nn trouv lezot dimoun pe esey fer de sanzman. Sa enn ankourazman inpe. E mo ti koze ek inpe dimoun pou gete ki sitiasion ete. E finalman, kan mo'nn trouv Dave Sunnasy, 100% Sitwayin, mo'nn trouv zot pe koze, sa enn ankourazman ankor plis. Donk, mo finn end up koz avek Dave. E vwala, mo finn rant avek 100% Sitwayin e Ki'nn atir ou dan lemond politik? Se plito enn sans pou fer enn sanzman. Donk, avek sitiasion climate change ki fini koumanse, inn ariv ler pou nou pans pli devan ki nou abitie panse. Donk, se sa inpe motivasion pou rant dan politik, fer bann sanzman. Ou ena enn diskour tre, tre militan. Sanzman. Wi. Enn dialog tre militan. Wi. Sanzman. Nou bizin. Nou bizin enn sanzman. Si nou pa fer bann sanzman radikal mintnan, nou pou soufer. Actually, se pa nou ki pou soufer, se plito bann zenerasion ki pe vini. Donk, se a nou pou nou set up sa sanzman ki pou vini la. Se nou ki bizin fer sa. Me kan ou dan enn pei ki konservater, se difisil. Se difisil. Wi. Kouma ou pe dir li, depi 1967, wi, nou dan Ramgoolam, Jugnauth, Jugnauth, Ramgoolam, ena enn ti lepok Bérenger, wi, nou retourn dan lepok Ramgoolam, nou retourn dan lepok Jugnauth per, la nou dan ler de Pravind Jugnauth, le fils. Donk, bann Morisien, plis ou mwin, zot kontan, on va dir, res an plas dan le domenn politik. Zot anvi ena bann dimoun ki rasir zot. Zot kontan sa safety net ki zot ena la, definitivman. Me mo panse zot pe deza realize ki nou pa kapav kontigne kouma nou pe ale. Dernie eleksion finn vreman enn, si mazorite popilasion ti deryer nou Premie Minis Pravind Jugnauth, so mazorite, anfin, li preske, li pena enn mazorite, me li ti pou gagn boukou plis depite, definitivman. Donk, ena enn sertenn porsion popilasion ki kone ki nou bizin sa sanzman la. E zot pe koumans vote avek latet, zot pe koumans gete, zot pa pe vot blok, kouma nou abitie dir, me zot pe etidie, zot pe gete, e zot pe vote. Donk, me sa group ki ou pe dir, kontan vot parey, au fur des années, bann die hard, bann die hard pe koumans die. Zot pe koumans die out, petit à petit. Donk, sanzman la pe vini. E sak eleksion zeneral, malgre mo ti Langleter pandan boukou de tan, mo finn swiv inpe politik an Moris. E sak eleksion zeneral pandan sa dernie, meton, 20 an, li finn enn eleksion kot zot rod atrap tou zafer ki zot kapav pou kapav gagn eleksion. Me se enn bann zafer ki la depi 1976, wi, se bann gro promes elektoral. Nou trouve 76, se ledikasion gratwit. Pi apre, mo krwar kelke tan apre, nou vinn avek transpor gratwi. Wi. Bann vie dimoun, nou bann vie dimoun napa peye. Apre, nou gagn laptop. Wi. La, depi de dernie eleksion, se lapansion de vieyes. Voilà, se pansion. Enn sorti de 3500, li vinn 5000. La, li ariv a 9000 roupi. Yep. E la, touzour, pe fer lapolitik, me avek enn gous deryer. Bien sir, bien sir. E dimoun pe realize. Dimoun pe realize. Eski bann dimoun pe realize sa? Mo panse wi, parski lefe ki pa finn ena, deza, dernie eleksion pa finn ena zafer vot blok la. Donk, lefe ki pa finn ena sa, pe trouve enn kasir par la. E se sa kasir la ki pou amenn bann nouvo players dan lemond politik. Kan ou dir mwa bann nouvo players, se ou dir bann parti emerzan, kom 100% Sitwayen. Ler mo get ou skor, me mo pa trouve, kouma dir, inn ariv kiksoz. Pou nou, lefe ki nou finn gagn enn tigit vot, sa montre ki nou finn fer enn linpak. Li pa gro, me li pa peti osi. Donk nou finn fer enn linpak. E osi, fode pa nou bliye, Moris, se touzour enn plas kot relizion zwe enn gro rol. Kominitarism, se sa ki Voilà. Li zwe enn gro rol dan politik. Donk, e nou, lefe ki nou apros nou avek, nou apros eleksion zeneral dan enn fason tre ouver, actually, tou bann kandida 100% Sitwayen finn deklar zot kom Se enn swa politik, popilasion zeneral. Donk, me sa pa zenn ou enn serten moman, kan ou get enpe ou non, depi Noulman, se ou resanble plis a enn Indien ki enn popilasion zeneral. Pa santi tou bann, ki pe fer? Ena bann dimoun, petet bann per de dir, mo pa pou vot Bipin parski li pa enn zenerasion, li pa enn popilasion zeneral. Pou mwa, fransman, sa pa zenn mwa ditou. Ditou, Gabriel, ditou. Mo pa, premierman, mo konsider mwa kom Morisien. Donk, mo panse se enn de bann zafer kle ki ena ant tou dimoun dan 100% Sitwayen. Donk, premie zafer, se nou Morisien. E kan nou pe get nou lavi politik, seki nou pe al fer pou Moris, nou pa pe al fer li pou, si pa enn Indou, si enn mizilman, et cetera. Nou pe fer li pou tou dimoun. E se enn de bann zafer ki mo espere, mo vreman, vreman espere ki bann zenn koumans trouv atraver tou sa bann baryer relizie ki ena la. E nou fer lesoz pou nou. Nou fer bann zafer pou Moris. Me mwa, mo sipoze ki dan landrwa kot ou abite, ou ena enn fami indou, enn fami, ou boutik, sirman, li kapav enn Sinwa. Wi, li Sinwa, wi. Li enn Sinwa, ou ti al lekol, ti ena enn ta dimoun, popilasion zeneral, ou ti ena bann mizilman, tou ti ansam. Wi. Eski ou konpran le rezonnman dan lepase ki fer inn vinn klwazone, parski ou enn politisien, me non, ou bizin kapav explike, ou al lor sime demin, pa dir, ba, wi, 100%, bizin dir tou popilasion zeneral. Mo konpran ki sa divizion la, li vinn depi nou lepok kolonial. Se enn sistem kot, kan nou ti gagn lindepandans, bann politisien alepok ti ena enn sans kas sa sistem la, refer li. Me zot finn desid pou rant ladan mem, tou sinpleman lakoz li pli fasil pou, kouma Angle dir, divide and rule. Me le bi, se ki otreman, Bipin, parski si mo rapel inpe, Chacha Ramgoolam pe explike ki sa sistem la pou rasir bann ki dan parlman, tou bann kominote, zot bien reprezante. Wi, wi. Sa, sete le bi an 67, sete le bi an 67. Apre, an 82, le MMM, inn vinn kas sistem, dir pa pou fer resansman. Bon, nou res lor bann sif de resansman de, mo krwar, 1972, 70, par la. Nou res lor la. E le sistem, 1970, nou ariv preske 2020, nou ena 50 an, 50 an, nou ankor la mem. Sa rasir, se sistem la rasir sirman bann kandida de la popilasion zeneral, bann mizilman e bann Sinwa osi. Me se sa le baryer ki bizin kase. Tan ki nou res dan sa sitiasion kot ena sa baryer relizion la, parski tou pei ki met relizion devan, se bann pei ki ena bann problem. Si ou get antie lemond, tou bann pei ki met relizion devan, touletan zot ena bann problem. Me ou get bann pei Northern Europe, Pardon? Bann pei laik, bann pei laik, wi, wi, kouma Laswed, Finland, tou sa bann pei Northern Europe la. Zot sistem sosial siper. Zot sistem politik extra bon. Dimoun koz bann zafer kouma fairness, ki nou pa trouve a Moris. E zot sistem sosial actually extra bon. Zot cater pou tou dimoun dan zot pei. Saler, enn nivo ki li bizin ete. Le kou de lavi, li enn nivo kot actually dimoun kapav afford enn lavi. A Moris, nou pena sa lakoz tou dimoun anvi kontrol kiksoz atraver bann zafer relizie. E la, ou met bann lipie sir lezef la. Wi, wi. Terin la inpe glisan la. Tre, tre glisan. E li glisan kifer, se lakoz dimoun ankor pans dan sa fason la. Donk se sa ki bizin, si vreman nou anvi Moris bouze kouma li bizin bouze, fer fas bann problem ki nou pou gagne biento, parski nou pou gagn zot biento, nou bizin aret pans dan sa fason la. Nou met Lil Moris devan, nou met popilasion an antie devan. Lot zour la, mo pe ekout enn, mo'nn bliye ki kalite medsin li ete. Li dir, la race mauricienne en voie de disparition. Dimoun pa pe fer zanfan. E nou bizin poz nou bann kestion ase fondamantal osi. Kifer dimoun la pa anvi ena zanfan? Parski se enn swa. Zot pa anvi ena zanfan. Donk, mwa, kouma enn dimoun ki pena zanfan, me mo pans pou ena zanfan avan. E se enn ta kestion ki pas dan latet. E kan ou pou ena zanfan, ou pou panse, be ki lavi zanfan la pou ena, dan ki kalite lanvironnman li pou grandi, eski li pou gagn travay kan li fini liniversite, kan li fini lekol, et cetera, et cetera. E kan enn imin ki anvi ena enn lafami, anvi ena enn zanfan, li pans tou sa bann rezon la, tou sa bann kestion la. Dan enn pei kouma Moris, mwa, mo repons ti pou, li difisil mo ena enn zanfan. Parski mo pa kapav trouv zanfan la ena enn parkour ki fair. Li pou koumans, enn zanfan ki pou koumans o ba, ena tre pe de sans ki li pou ariv tre o. Pou ena bann zanfan ki pou fer li, me mazorite, swa li pou enn zafer ki linear, li res an plas koumsa, li pou go down at one point or another. Donk, se tou bann kestion fondamantal ki nou bizin poz nou apropo de Moris, de Lil Moris, me nou pou bizin bann vre, vre sanzman pou nou kapav fer enn linpak. Ou dakor avek sa fraz, la race mauricienne? Eski il y a une race mauricienne? Parski et Morisien mem, li tre, tre difisil. Li tre, tre difisil parski kan mars lor sime, Bipin, si ou poz sa premie, ki ou ete, li pou dir, mo enn indou, mo enn kreol, mo enn mizilman, mo enn baboudi, mo enn solti, mo enn ti nasion, gran nasion. Tre difisil. Me ou ki ena Langleter, kan ou ti laba, nou pena okenn baryer. Ou pena baryer. Zero baryer. Ou'nn fer bann etid an inzenier. Wi. Kan bann la get ou koumsa, where do you come from? Ou pa dir from India, ou dir from Mauritius. From Mauritius. Mauritius. Wi, wi. Setadir ou Morisien. Actually, mo insiste ek bann dimoun, dizon, mo zwenn bann, kan mo ti fek rant Langleter, ena dimoun dir mwa, "Wi, be, eski ou sorti Bangladesh, et cetera." Mo dir, "Non, non, non. Mo enn Morisien, mo sorti Lil Moris." Ena dimoun mem inn dir mwa, "Be, ou indou." Mo dir, "Non, mo Morisien." Actually, mwa, mo pa believe dan relizion as such. Donk, tou dimoun gagn drwa pratik zot relizion, mo pena okenn problem ek sa. Me mwa, mo belief personel, se mo pa believe dan relizion. Toultan mo'nn grandi dan enn sosiete kot relizion finn enn pratik. Enn pratik e osi enn zafer pou divize. E mo'nn grandi dan, mo'nn al lekol Notre-Dame de Victoire a Rose-Hill, katolik. Katolik. Mo'nn al segonder, mo ti Saint-Esprit. Katolik. Katolik. E actually, mo ena enn group, mo bann vie kamarad Bann Old Boys, bann Old Boys, le fameux Old Boys Association. Voilà, ouais. Nou ena enn group WhatsApp e enn fwa, zis avan eleksion, mo pe dir a mo bann kamarad, toule gramatin, mo ti pe fer lames avek zot. Toule gramatin, nou priye ansam. Oui, voilà, oui. C'était le parcours obligé. Ouais, toule matin, mwa, ti ena lapriyer. Ouais, ouais, nou ena lapriyer. Mwa kom indou, mo bann kamarad kom mizilman, lezot kamarad sinwa, et cetera, et cetera. Nou tou pe priye ansam. E sa valer ki nou gagne dan lekol, respekte tou dimoun, respekte tou nou kamarad, seki ti pou bon, se sa valer la vinn dan nou bann valer kom adilt, kot nou aplik mem valer. Me voilà, kouma ou kone, le problem se ou grandi, bann persepsion sanze, e... Me ou gard bann valer du Collège du Saint-Esprit ? Ah oui. Bah oui, definitivman. Tel que ? Enfin, mo dir fransman, mo frekant, mo pli bon kamarad, se mo kamarad danfans ki enn Sinwa. Donk, yer mo ti ek bann la. Bann zanfan, se kouma dir, mo bann zanfan. Pena okenn, kouma explik ou sa? Nou pa santi nou malalez ditou avek sakenn. Donk, e mo ti wish trouv de plus en plus de sa, sa bann valer la, sa bann valer la dan bann adilt a Moris. Donk, mo panse tou dimoun gagn drwa pratik zot relizion, fer seki zot anvi, me di moman nou pran sa, nou met li dan nou lavi ansam, nou koumans trouv bann... Dan le vivre ensemble. Ouais. La, nou koumans trouv bann zafer ki pa marsh bien. Me nou bizin konpran ki nou kapav gard li separe. Ouais. Ou ena dan kolez, inn fer boukou dom politik a Moris. Ena Lek Ning, ena le minis, bann dimoun apel kom le minis des Sports, se Michael Glover. Apre, ena dot politisien de kalib. Kan ti kolez laba, sete bann nom, bann, wi, sa minis la, petet li ti pe ofisie, sa, ou ti santi, kouma dir, enn zour, ti pou rant dan sa soulie politik de sa bann personalite ki mark le Collège du Saint-Esprit ? Pa ditou. Pa ditou. Mwa, mo dir ou fransman, mo anvi, mwa, seki mo anvi fer, seki mo anvi, mo bi alafin, sa journey ki mo finn pran avek 100% Sitwayen, mo bi se tou sinpleman trouv enn sosiete pli kole, kot nou kapav res ansam, nou kapav fer bann soz ansam, nou pa pou bizin, par exanp, nou pa pou bizin linflians Lenn pou nou fer kiksoz, nou pa pou bizin linflians Lafrans, Langleter, et cetera pou nou fer kiksoz. Noumem, nou kapav fer li. Me kan enn etranze get Moris de lwin, la, toudinman, ti ena enn misie ki apel Dominique Wolton, inn fer enn forum deba a Hennessy Park. Li dir, tou paret de lwin, tou paret korek. Li dir sa, Moris se enn lexanp. Wi. Ena tou sa bann dimoun ki emigre de fors ou par swa-mem, zot tou ansam, zot tou koze, ou kapav pas dan kartie, ena bann laboutik, ou tou bann kominote ki ou kapav panse dan Moris, ena maryaz interrelizie, interkominote, me de deor, ena linpresion ki Moris se laplas a viv, li dir, li etone. Me la, kan ou dir koumsa, kan get li a linteryer, mo ena linpresion ki zafer la, li pa osi, wi, osi stab ki sa. Mo panse tou pei koumsa. Anfin, mazorite pei koumsa. Kan ou get li de lwin, li paret enn siper pei. Kan ou actually viv ladan, ou koumans realiz bann divizion, bann lakinn ki ena. E mo panse tou pei koumsa. Donk, Langleter osi parey ? Langleter osi parey. Langleter, ena boukou dimoun ki pa realize konbien de povrete ena Langleter. Parski pa trouve. Pa trouve. Pa trouve. Ou al Lond, Lond enn lavil ki extreman ris. Donk, enn lavil kot ena boukou de ris. Donk, ou pou trouv enn ta gro gro loto, et cetera. Dimoun ki al zis Lond, li panse, be, antie Langleter koumsa. Me ou sorti enn tigit andeor, ou trouv bann lakaz, bann flat sosial, bann dimoun ki pe actually viv dan povrete. E li parey a Moris, depi andeor, trouv enn zoli package. Kan ou koumans viv dan lavi avek bann Morisien, ou trouv sa bann kasir la. Kot zis vini avan eleksion. Kouma ou, antan ki enn om politik, ou viv sa bann moman? Tou dimoun bien korek, me kan eleksion vini, be la pou koupe transe par rapor a lakominote. Wi. Li tre, tre malere. Li tre malere. E mo'nn realiz enn lot zafer, li vinn osi dan bann lafami, kot bann zenn, bann ansien pe montre bann zenn, be nou bizin behave dan sa fason la, nou bizin behave dan sa fason la. Ki evantielman pa pou amenn nou dan enn bon plas. Deza nou pe al ver enn direksion ki pa tro bon. Nou pa pe rod kree bann zafer a Moris, kot nou kapav redonn lekonomi enn boost. Nek nou pe fer bann add-ons avek lekonomi. Me nou pa pe kree nanye. Donk, mwa, mo panse, se kan fer enn popilasion konpran ki nou pa pe travay pou nou, me nou pe travay pou tou dimoun e nou pe travay pou bann zenerasion ki pe vini. Parski mo sir ena ankor boukou Morisien ki anvi kontigne viv dan zot pei. E se sa koerans la ki pou amenn nou laba. Tan ki nou ena bann divizion, parski bann divizion la, zot vreman, vreman kler. Kan ou get lor, premie zafer, se soz, deklarasion etnisite lor, pou eleksion. Pou eleksion. Deza, sa montre nou a kel pwin nou diviz pei la. E tousala fode, me nou diviz pei la, mo retourn lor kestion mo ti poze, au nom de la cohésion sociale. A lepok, petet a lepok, wi, a lepok, mintnan li depase. Wi, wi. A lepok, li ti enn lot kontex. Nou ti pe sorti dan enn period kolonial, kot bann kolon finn actually diviz nou. Si ou gete, zot met nou dan bann pigeonholes, kouma nou dir. E ou bizin konpran osi mindset bann dimoun sa lepok la, zot pa konn ekrir, zot pa konn lir, zot bizin depann lor bann lezot dimoun. E mo rapel, mo ti ena enn konversasion avek kelkenn, mo rapel kan zot ti donn bann dimoun drwa de vote a Moris, si mo pa tronpe, se zis bann dimoun ki konn ekrir e lir, e lir. Apre sa inn sanze, apre sa, iniversel. Voilà. Tou bann, apre, voilà, mo krwar 76, se bann adilt de 18 an, lontan ti 21 an, ti adilt, apre bann la inn bes laz de la mazorite, inn vinn 18 an. Donk, nou bizin trouv 76 pou nou trouv kot tou dimoun gagn drwa vote. Me ti enpe avan osi, hein. Donk, li ti enn diferan kontex. Mintnan, mazorite Morisien, zot edike a enn serten nivo. Zot gagn konpran sosiete, zot gagn konpran kot nou ete. Me parfwa sa bann zot la, zot ena le joug familial. Voilà. Granper dir zot sa, vot intel, mwa mo ne, se sa ki mo ti pe dir, wi, wi, wi. Mo intel pou ble, ble res ble, rouz, voilà, rouz, oranz res oranz, mov res mov. Apre, ena lezot, ena dan bann fami, be, sa va de père en fils. Ouais, petet peti zanfan osi, li pou vot mem parti. E se sa enn de bann problem ki ena, ki bizin kase. Me pou arive, petet li pa pou mintnan, me Me li larzman tan, dapre ou, li larzman. Taler la, ou ti pe dir mwa sa, nou pa pe al dan la bonn direksion ekonomik, me kan ou get enpe bann rapor enpe afrikin, dir sa, Moris, enn good democracy, nou ena good governance, nou ena ease of doing business. Ena linpresion nou enn tre bon zanfan. Actually, me pou ou, nou pa, nou enn bon zanfan, me ki pe al dan enn move direksion. Petet mwa, fason mo pans li, se lakoz mo pas mazorite mo letan travay an Erop. Petet mwa, fason mo pans li, mo met li lor enn tro, mo standard enpe pli ot. Me nou osi, la nou pe konpar nou avek bann pei Lafrik, kot ena koripsion partou. Partou ou ale, li palpable. Moris osi ena koripsion, hein. Moris osi ena li, Moris osi ena li, me li pa kouma an Afrik. Definitivman pa kouma an Afrik. Definitivman, nou ena li a Moris, me pa kouma Lafrik. Donk, si nou konpar nou avek bann pei Lafrik, nou siper bon. Nou extra bon. Donk, savedir, nou dan enn lalig kot nou enpe lekip pli for, nou lao, me si nou al zwe dan lot divizion, nou monte lao, nou pou enpe... Nou retrouv nou enpe anba. Nou retrouv nou enpe anba. E avek le sanzman ki pe vini, pou nou kapav fer fas klima ki pou sanze, ki fini koumans sanze, nou pou bizin trouv bann nouvo fason pou nou, pou ariv enn ler kot, mo sir sa pou arive, kot zot pa pou les sa kantite avion la anvole. Ya, me kan ou get Moris sa, kan ou get laviasion, le tourism pou konn enn move pasaz dan le mwa a venir avek coronavirus, COVID-19. An Sinn, le tourism, se enn bann pilie di larzan rantre. Se larzan, mo anvi dir li larzan fasil. Wi. Setadir, bann dimoun vini, li depanse, manze, bwar lor laplaz, apre zot retourn kot zot, zot kit zot larzan isi. Se enn larzan ki kapav rant dan lekonomi pli fasilman ki enn investisman, ki FDI, ki tou sa bann zafer la. Vwala, wi. E fode pa nou bliye osi, lindistri tourism, se enn lindistri ki'nn kree avek boukou de hard work. Bann dimoun ki'nn lans zot dan, bann beachcomber, et cetera. Kan zot inn lans zot dan Sun, wi. Sun. Sun, Sun. Wi, kan zot inn lans zot dan mont bann lotel a Moris, sete dan bann peryod ase difisil ki zot inn koumans sa. Donk, lefe ki zot ankor la, zot pe trade, zot pe fer profi, bizin tir sapo ek zot. E me la, kouma nou dir, avek coronavirus, nou pou rant dan enn peryod tre difisil, kot nou pou gagn enn test ki li kapav ete si, kan nou perdi sa income touristik la. Donk, e sa, se enn zafer ki definitivman pou arive avek sanzman klimatik, kot zot pou restrict bann avion, konbien letan bann avion gagn drwa anvole, ou konbien avion pou ena otour later, at any one point in time. Pou ena, sa bann restriksion la pou koumans vini, parski to de karbonn pe tro monte, to de carbon dioxide pe tro monte. Donk, pou ena bann restriksion ki pou vini, me coronavirus, li pou donn nou enn window de seki sanzman klimatik pou... Wi. Wi. Nou res enpe lor sa size la, sir le ekonomik. La, nou tande kouma mwa, le Premie Minis inn dir bizin bes bann fre, bann proze, bann roulman par 10 poursan, setadir, set ane si pa pou ena banke, pa pou ena fe dartifis, garden party o Sato de Redwi inn cancel. Si ou ti minis de Finans, ki lot zafer ou ti pou dir bann zafer pou bes? Premie zafer zot kapav fer pou bes tousala, se pran, mo donn enn lexanp. Tou minis, premie minis, et cetera, et cetera, roul dan bann gro loto. Pourkwa pa roul dan enn loto normal? Dan enn loto, laplas li 3, 4 lit, enn loto 1.5 lit, 2 lit, lamem zot pe save an term fuel. Lot zour la, mo'nn trouve lor Facebook, ti ena enn polisie lor moto ki'nn fer aksidan. Eski zot bizin de loto pou swiv zot, kat motar? Me se enn kestion de sekirite. La kestion poze depi dezane, va dir se enn kestion de sekirite. Sekirite dan Moris, enn gro question mark. Mo finn gagn lokazion res pre avek Westminster. E mo traze de toulezour pou mo al dan mo biro, sete pas devan parlman an Angleter. Donk, toulezour mo ti pe fer sa, pandan 3, 4 an, mo'nn fer sa, toulezour. E alepok, sete Tony Blair ek Gordon Brown ki ti Premie Minis enn apre lot. E zot roul dan enn loto. Ena enn dabitid enn 4x4, enn Range Rover deryer zot, ek enn sel motar devan. E sa, se Premie Minis Langleter. Mo krwar katriem ou sinkiem pei pli ris dan lemond. E a Moris, mo pa gagn konpran kifer bizin roul avek kat motar. Mo pa kone ki Morisien pou al fer enn bom, li pou atann minis pase pou eklat bom la. Donk, mo pa gagn konpran sa bann exe. Se bes inpe bann fre de deplasman, de... Wi, wi. Ki, a la fin, at the end of the day, se nou ki peye, hein. Se taxpayer ki pey pou tou sa soz la. Enn lot zafer, zot kapav redwir, zot pe dir tou dimoun redwir bann cost. Redwir zot saler enn tipe. Donk, sa se enn lot zafer. Ou kone ki lalwa morisienn anpes redwir enn saler? Pardon? Lalwa morisienn di travay ki anpes ou redwir enn saler, wi, wi, enn saler ninport ki sannla. Me zot ena kapasite la, zot kapav fer li, se zot ki dan parlman an se moman. Koup bann fringe benefits, se sa ki ou pe dir? Wi, fringe benefits, zot kapav redwir sa bann zafer la. Bann alokasion a drwat, a gos. Kan zot, bann per diem osi, parfwa kan zot ale, bann per diem. Per diem, zot kapav redwir sa bann zafer la. Donk, ena boukou de soz ki bann parlmanter kapav fer par zot mem, pou zot donn lexanp, san ki zot bizin inpoz lor bann dimoun ki zot bizin fer. E Me parfwa kan bann minis, bann depite, de ninport ki parti politik, ki li dan le gouvernman, kan li dan lopozision, me bann dimoun kontan fer flafla. Mo'nn trouve, sirman osi ou'nn trouve. Biensir. Minis pe vini, mo ena linpresion, mo dir, se enn tre, tre grann personn ki pe vinn dan kartie pou inogir enn landrwa, oubien li pe fer so travay kouma depite, pe resevwar li, mo krwar ouver tou laport ki kapav ouver pou li, parski se dan, mo kapav dir li, se dan l'ADN di Morisien. E se malere. Se malere, parski se Morisien ki'nn vot sa bann dimoun la. Se Morisien ki'nn donn zot sa pozision la. E bann minis, bann depite, le Premie Minis, enn bann zafer mo apresie avek nou Premie Minis an se moman, se li pa enn dimoun ki, koman sa apel, li pa enn dimoun ki koz boukou, flate, et cetera, et cetera, konpare ek nou ex-Premie Minis. Non, ex, ex, ou pe dir, non, ex, ex, se so papa, le ex, ex, se le lider di Parti Travayis. Di Parti Travayis. Donk, sa se enn zafer ki mo extra apresie avek nou Premie Minis mintnan. E osi, mo'nn realize ki li pe rod amenn boukou de disiplinn ki extrememan bon. Sirtou a Moris. Wi, wi. Nou bizin sa disiplinn la. E mo trouv sa bien pozitif. Sa se enn de bann zafer ki... Si apre interview, MSM, bann dimoun MSM kapav telefonn ou, dir bann bon mo anver zot lider. Mo pe dir laverite, actually. De seki mo'nn trouve, depi mo tipti, mo trouv sa pe deroule. Me ena enn tandans de plis de disiplinn ki mo'nn trouve mintnan. Donk sa se enn zafer pozitif. Li mean business, wi, kouma nou kapav dir dan le langaz angle. Wi, wi. Se sa ki bon. When you have someone who means business, ou gagn santiman de, ok, kapav pou ena kiksoz de pozitif ki pou arive. Me kan mo get 100% Sitwayen, ena kelke zour, zot fer enn konferans de pres kot la kot nou ete, li dir mwa, be, Premie Minis la pa bon, li pe fer nominasion kopin, kopinn. Sa se, se pa ladisiplinn. Sa se le negatif ki ena dan so, e osi sa zafer nominasion la, se enn zafer ki pe vini depi bien lontan. Mo krwar depi Moris, Moris, wi, depi, wi, vwala, sa se sistem lezislatif, sa ki pe vini. Biensir, sa vini, li la depi extrememan lontan. E nou get enn kou, si Misie Jugnauth pa kapav sanz li, si enn zour. Me toultan, mo trouv dan tou sa bann manifes elektoral la, mo krwar Lalians Lepep ti dir zot pou met enn komite spesial pou fer. Me se difisil, me se difisil a le fer. Parski si ou ti enn CEO ki dan lotelri, ou pou met li a latet d'enn institision paraetatik, li pe gagn, mo pa kone komie ou pe dir li pou donn li enn tikin, li pa pou bouze. Wi. Donk, ou bizin rod enn dimoun dan ou lantouraz pou kapav ranpli sa pos de CEO, direkter zeneral ou chairman. E se malere. Se malere parski, tou sinpleman, enn zafer ki mo trouv malere dan politik a Moris, se politik finn vinn enn fason pou fer kas. Savedir, nepli... Money politics, kwa. Wi, money politics. Savedir, mwa, mo enn business person by mo background. Langleter, mo ti pe travay pou labank avan, apre mo run mo prop biznes. A Moris osi, mo run mo prop biznes. Donk, pou mwa, fer kas, se travay, fer kas, epi viv lavi. Me a Moris, boukou dimoun, zot mindset, zot fason panse sir lapolitik, se pos avan, kas avan. La nou gete ki nou kapav fer pou bann dimoun ki'nn actually vot nou. E sa, li vreman pa bon. Li vreman, vreman pa bon. Mo dir ou fransman, sel fason ena sanzman a sa nivo la, se bizin enn sanzman konpletman radikal. Donk, kouma nou ti dir dan program gouvernman 100% sitwayin, enn bann zafer ki nou anvi set up nou, se enn anti-corruption court. E a Moris, nou ena l'ICAC, ki ena le nom, le mo independent ladan. Me CEO, se enn dimoun ki nome par gouvernman ki o pouvwar. Fransman, zot pa gagn drwa servi sa mo independent la. Li nepli indepandan la. Si CEO ti enn dimoun ki pe swazir par enn panel indepandan, lerla ok, nou kone li independent, me kan ena enn bias ladan, nou nepli kapav apel li independent. Donk, tousala, se bann zafer ki mo espere, se bann zafer ki, meton, si MSM res o pouvwar, se bann zafer ki bannla pou donn inpe latansion. Si enn zour 100% sitwayin al delavan, nou definitivman, nou pou donn sa boukou latansion. Parski nou dir, se fason pou nou sanz bann zafer, se nou bizin donn lexanp ki nou ena sa volonte pou nou fer bann sanzman. Me ou ti, omwa de novam, zot gagn lokazion fer sa, zot gagn enn kanpagn elektoral, wi, parey kouma tou bann parti, sakenn gagn so bann difikilte, e ki fer bann dimoun kot zot finn met kandida, pa'nn otan vot zot. Nou tre zenn. Nou ti kree, si mo pa tronpe, an avril lane dernier. E mwa, mo'nn rant avek 100% sitwayin, mo krwar an out, an zilye, par la. Donk, eleksion zeneral finn anonse, mo krwar, oktob. Oktob, enn mwa avan eleksion. Tre pe de tan pou nou kapav fer kelke soz. Kouma ou viv sa lexperyans elektoral? Pou mwa, finn siper. Pou mwa, finn extra bon, nou gagn pou zwenn tou kalite dimoun, li finn enn mari bon lexperyans. Ou konn Lil Moris pliriel, kouma nou abitie dir? Mo finn... Ou Lil Moris profon? Wi. Wi, mo finn konn Lil Moris inpe pli aprofondi, dizon. E mo finn konn bann, kouma explik ou sa, bann zafer ki pase dan eleksion, bann ti zafer ki, sipa, nou al met enn bandrol par la, nou repase nou bandrol, inn tire, enn lot parti so bandrol lor sa, bann ti zafer koumsa. Bann ti taktik, bann ti zwe ki zot zwe. Donk, nou finn konn sa bann zafer la, me nou finn res osi bien neutral kom parti. Nou pa finn al badine ek okenn lot parti, nou pa finn al tir zot bandrol, nou pa'nn fer okenn sa bann zafer la. Me, vwala, li finn enn experyans ase tre, tre interesan. Sa zour di vot la, kan bann dimoun al vote ou dan sirkonskripsion, mo pa kone konbien sant de vot ki ti ena dan sirkonskripsion kot ou ti ete. Kouma ou viv sa lazourne la? Sa zour la, Seki mwa mo'nn fer, se mo ti park mo loto par la. Dave Sunassee vinn pran mwa. Nou'nn al fer enn letour inpe partou, partou, dan tou bann sant de vot. E ti ena osi Ravin Papia avek nou. Donk nou'nn al fer enn letour inpe partou. Mwa, seki inn etonn mwa, se sa zour la, mo pa finn trouv sa kantite dimoun ki bann zournal, bann media ti pe dir evantielman ki finn ena. Zot ti pe koz ti ena rush ver lafin. Ver lafin de lazourne, mo rapel nou ti a Rose-Hill, Notre-Dame-des-Victoires. Apre, nou'nn al fer enn letour a Quatre Bornes, kot bazar ete. Ti ena enn lot sant de vot laba, nou'nn al fer enn letour laba. E MBC ti pe dir, wi, ena boukou dimoun ki koumans al vote, et cetera, et cetera. Me nou, nou pa'nn trouv li. Sa, se ti enn zafer ki ti vreman etonn mwa. Nou konpran sa loperasion ki koumanse 4 er, ki apel loperasion grataz, setadir grate. Nou konpran inpe linportans de sa taktik la. Se enn taktik a adopte petet pou la prosenn eseans, petet pou minisipal. Petet, anfin, nou pankor diskit sa bien, me wi. Wi, wi, petet nou pou bizin. Parski parfwa, ou kone, ou ti al, ena bann gran, gran lekip football, alor, ena lataktik de offside. Wi. Sa zot de kote la, aryer ena avan osi, parfwa avan resi, kouma dir, sorti dan sa piez la, met gol. Ya. Be, eski se enn taktik politik a Moris ki permet enn lekip ranvers enn tandans? Mo dir ou fransman, nou bizin plis travay lor terin. 100% sitwayin, nou kanpagn prioriterman finn social media. Prioriterman. Tou sinpleman lakoz nou ti bizin maximum exposure dan tigit letan. Me la, nou pe gagn loportinite koumans travay depi from the ground up. E anfet, se sa ki nou pe koumans fer. Donk, savedir, sa fer lapolitik, mo bien kontan sa mo la, otreman, parski depi 5 an, mo pe atann politik otreman. Kouple li avek Facebook, li pa marse. Donk, li bizin inpe old school and new school ansam, trouv enn balans, parski mo ti ena linpresion, mwa osi, ki loperasion, se te plis Facebook ki lor terin, parski mwa osi, mo lor terin, ler mo pe koz avek mo bann konfrer, nou pe koz politik, eski to'nn trouv intel, to'nn trouv intel, intel ti par si, intel pa ti par la, mo pa, a okenn moman, mo'nn atann si, dan Rose-Hill, sitwayin pe demande, be, se pa lor terin. Non, pa dir mwa, sa bann la, enn dimoun, non, sa bann la, zot lor Facebook, sa. Eski enn parti politik kapav existe lor bann rezo sosio? Dapre mwa, non. Dapre mwa, non. Bizin ena kontak avek bann voter. Ou bizin ena kontak imin la, definitivman. Bann sistem, bann sa. Wi, wi, wi. Al get bann dimoun, asize, koz inpe, parski ou bizin ena kontak imin la avek bann dimoun, parski ou pe demann zot vot ou kouma enn personn ki pou al reprezant zot. E dapre mwa, bizin ena enn kontak imin ki, fransman, mwa, mo ti poz kandida dan Belle Rose, Quatre Bornes. Nimero 18. Mo nimero 18. Mo pa'nn gagn letan get personn. Personn ki apel personn. Nou finn okipe avek parti, nou finn okipe avek organiz tou bann zafer, ed tou bann kandida et pre. E donk sa pran tou nou letan. E nou pa'nn reelman gagn letan fer enn kanpagn kouma nou ti sipoze fer. Pran de, trwa mwa, ka plis mem, li pou pran, mo panse, dan sirkonskripsion kot mwa mo ete, nimero 18, li pou pran mwa omwin enn 2 an, 2 a 3 an pou mo zwenn tou dimoun, pas inpe letan. Apre, se te enn sirkonskripsion ase difisil. Wi. Kan nou trouv rezilta, wi, Kavy Ramano ki la depi omwin depi bon bout tan, Xavier-Luc Duval ki la, Arvin Boolell, wi, ki ti fek reeli o nimero, ti fek eli nimero 18 lor de la parsiel. Apre la demision de, wi. So, wi, so, ki ase difisil pou enn ti parti rantre. Bien sir, e bann la, se bann dimoun ki koni, zot bann paran, zot papa ti dan politik, pa Kavi Ramano, me Xavier Duval, Arvin Boolell, wi. Tou le de, enn gran fami politik. Gran fami politik, extrememan bien koni. Se bann non, kan ou met li par la, dimoun recognize non la imediatman. Donk, nou bizin konpran ki nou, nou pe koumans a konpletman zero la. Si Dave Sunnasy pa ti fer, pa ti expoz limem, kouma li'nn expoz limem an term 100%. José Moir osi, nou pa bizin, wi, fode pa nou oubliye José. José. José, Ivor. Tou sa bann, tou ki la, bann key figures, kouma dir. Voilà, bann key figures, bann. Me eski, nou ti pe koz José Moir, eski sete la bonn solision de pran José Moir, prezant li kouma Premie Minis, alor ki le parti pe reprezant trwa kar lekip, se ki 46, 42, se pa 46 kandida, kan bizin 60. Zot lekip, kouma dir, ti enn lekip nef, si ou kontan foutbol, ena avoy, enn kote ena 11, lot kote ena nef. Match foutbol la, ou'nn fini perdi lor papie, moun. Ou'nn fini perdi. Lefe ki pa'nn gagn kantite kandida, met poste partou, ti deza andikap 100% Sitwayen dan so rezilta final. Actually, nou, nou pa'nn trouv nanye kom enn andikap. Parski apar José e Ivor, e Ivor, tou bann dimoun ki dan 100% Sitwayen, se la premie fwa ki nou ti pe al poz kandida la. Donk, tou dimoun, bann novis an term politik, nou, nou finn, personelman, mwa, mo finn ase inpresione par le nonb de vot ki nou gagne. Ki pou mwa enn debi. Li pa enn debi, li pa enn siper debi, me li enn debi. Li enn... Me konparativman, mo anvi retourn enpe dan listwar. Kan MMM gagn eleksion an 1971, mo krwar dan nimero 5, Dev Virahsawmy, se enn MMM ki ti ena enn an, enn an edmi. Kifer zot pa'nn resi fer, kouma mo get enpe, tou sa lenerzi, tou sa bann lakalite de personn, de personalite, ti bizin ena enn de depite de 100% Sitwayen azordi dan parlman, mem si zot ti rant kouma best loser. A lepok, MMM ti enn diferan beast. Mo'nn lir enpe lor listwar MMM, sirtou listwar Misie Bérenger. Li ti enn beast. Li ti enn dimoun ki... Enn bet de la politik. Wi, wi, wi. Li ti enn linpak. Donk, kan koz MMM, sa lepok la, sete enn lot meaning. Donk, pou bann la, fer enn linpak apre enn an edmi, wi. Mo pa etone, kan mo lir listwar. Wi, listwar, politikman osi. Wi, mo pa etone ki MMM ti fer sa linpak la, apre zis enn lexistans. Me kifer bann peti, bann parti emerzan pa kapav arive, parski ena enn espes sa, kouma dir, le MSM versus Parti Travayis, MMM, e PMSD, ena tro boukou parti oubien pena ase parti? Ena, kouma mo pou explik ou sa dan enn fason moneter. Sa bann parti la, zot pe vini depi enn lepok. E zot ena enn kapasite finansie deryer zot ki, malgre ena bann restriksion an term konbien ou depanse lor, par depite, par kandida, voilà, dan eleksion zeneral, wi. Me ena enn lakes ki san fon. Sa ou pe dir, mo pa kone, mwa, hein. Me, anfin, mo pe fer enn assumption, me fason bann, fason eleksion deroule, li feel, kouma dir, zot ena enn lakes san fon. Kot zot... Ou santi lakes la, nimero 18? Wi, mo santi lakes la. Wi, se vre. Setadir, kouma ou santi? Setadir, par le nombre de, se zafer ki vizib, se Oriflamme, wi, gro meeting ek baz. Voilà. Me mem pou fer enn gro meeting, li depandan ki grander meeting la ete, li kapav kout par milion. Me kan koz nimero 18, se enn gro meeting dan nimero 18. Wi, wi. Donk, noumem, nou, bann ti pti zafer ki nou fer, enn de bandrol isi, enn de bandrol laba. par kandida, nou pe depans 10, 15, 20 000 roupi. Donk, e sa se bann ti pti zafer. Bann la pe fer 100, 200 fwa plis ki nou. Sa ou pe dir, ou pa pe dir non. Me ou trouv li, zot bann bandrol, bann loto ki pe roule avek MSM, et cetera, et cetera. Me ou trouv li, li viziel, kwa. Donk, Personn pa'nn apros ou pou dir koumsa, Bipin, so, ale, pa bizin poz ar bann la, be res dan kwin la, kouma nou gagn, si nou gagn eleksion, nou met twa isi, laba. Personn. Pena okenn, e, ou pa gagn, kouma dir, bann porter, mo kontan apel zot kouma bann porter de valiz, bann porter de valiz, Bipin, to pou fer misie la, perdi la, be ale, be, dir bann la to pou poze, apre, Si mo Pa'nn gagn sa, parski boukou kandida, mo dir boukou kandida ki bann la inn apros zot, zot deziste, pa bizin mete, apre, bon, apre zot fer zot swa. Si mo ti pou gagne, mo ti pou extreman flate. Me malerezman, non, mo pa gagne. Me wi, mo pa etone sa inn arive, hein. Ena bann sirkonskripsion kot vreman ti ena bann dimoun ki kapav fer lesoz pa tourn kouma linn tourne mintnan. Pa tourn kouma linn tourne an novam. Donk, sa pa etonn mwa ditou ki ena dimoun inn koz ek zot, dir zot, "Look, stand down," parski zot kapav afekte rezilta pou nou kandida. Donk sa pa etonn mwa. Akote ou, ena plizier parti emerzan, ena Lalians Lespwar, ena tou sa bann zafer la. Apre, ena enn ti fenomenn dan nimero 20, pa lwin, se enn ti garson Thomas, ki fer enn bon skor e li ti indepandan. Wi. Kouma ou explik sa, ou? Ou ena enn striktir, ou ena posibilite. Li ti met bann rol la, mo trouv so bann rol dan nimero 20. Me li, kouma explik sa? Kouma explik sa fenomenn, sa garson ki fer dan nimero 20? Li fer boukou de sosial, seki mwa, mo'nn lir. Donk, vwala, ou trouve kouma raprosman avek lelektora, raprosman avek dimoun, ki sanzman li kapav fer. Mo panse se Lindsay Thomas. Mo panse Lindsay inn fer seki bizin fer pou li rapros li avek so elektora. E nou gagn rezilta la. Mo'nn bliye konbien vot li gagne, me mo kone li dan 1000 kelke soz, sinon plis ki sa. E se extreman bon. Ou trouv, seki mo kontan avek Lindsay Thomas, se ou trouv sa lespwar ki ena dan elektora morisien. Donk, ena Nimero 20, hein, li enn ka partikilie, se nimero 20. Me nou ena enn kandida, Ayer, petet ayer osi, Bellecour osi, ki bien fer dan nimero 19, ki akote di nimero 18. Sa donn nou lespwar ki bann Morisien koupe transe. Sa, se enn veritab loperasion koupe transe, parski ena bann dimoun dir, "Mo, atann, mo pou vot sa, mo pou vot sa, mo pou vot sa ti garson la, parski li paret kapav." Eski bizin et paret kapav pou gagn vot? Se pa, mo pa panse se enn zafer paret kapav plito. Se kouma bann dimoun persiv ou kom enn et imin. E Lindsay, mo'nn trouv li boukou fwa lor Facebook. E li come across kom enn dimoun tre aprosab, enn dimoun ek ki ou kapav koze. Donk, mo pa etone ki boukou dimoun inn, kan li'nn al get bann dimoun lakaz kot zot, inn asize, li'nn koz ek zot. Se sa ki ti pe manke ou. Ah wi. Si ou ti fer sa. Wi, wi. Mo panse si nou ti fer sa kom enn parti, si nou ti ale, nou ti koz ek nou elektora, mo panse rezilta ti pou boukou pli bon. Definitivman. Donk, se, ou ena bann, kouma apel sa? Ka lekol, case studies, kouma dir sa dan langaz inzenier. Mintnan, ou ena enn pos de responsabilite otour de 100 %. Tou sa lexperyans la, pou poz sa lor papie, pou dir, "Gete, nou fer sa koumsa, se nou premie tantativ, nou ti enn tipe, nou ti inpe sirpri or koz, nou fer nou mesanste lor logo, sepa ki zafer." Me la, nou kone kouma nou bizin run enn eleksion. Bizin koumanse. Nou ena enn lide kouma nou pou run eleksion. Nou pa kone exakteman still kouma pou run li, me nou konn bann baz, nou konn tou bann zafer prinsipal ki nou bizin fer, nou kone mintnan. Donk, la, pou 100 % Sitwayen, nou finn restriktir nou o debi lane. E la, nou bizin asize, koze exakteman ki bann step ki nou pou pran, kouma nou pou organiz nou. Parski se sir e sertin ki nou bizin enn zanr, enn peryod kot nou ale, nou zwenn dimoun. Nou pa zis distribie flyers, nou pa zis fer konferans de pres, met bann zafer lor Facebook, et cetera. Me nou ale, nou fer dimoun zwenn dimoun ki nou pe dir zot vote. Donk, me sa, zot pou resi explik sa bann dimoun la, pe dir, be, ou lider ti José Moir, ou lider mintnan se Dev Sunnasy. Kan zot get inpe, tou bann lider bati, wi, zot touzour lider. Le Parti Travayis inn gard so lider, le MMM se le mem lider, le PMSD se le mem lider. Tou bann lezot formasion politik, ki peti ou gran, zot leadership inn res an plas. Se zis isi, 100% Sitwayin ki, kelke zour apre, José Moir dir, bon, mo pa'nn resi, nou pa'nn resi gagne, wi, mo pe retir mwa, mo pe pran dot responsabilite. Bon, li fini explike, nou pa pou retourn lor la. Se enn zafer ki bizin. Inik dan Moris, mo krwar nou tou Labour Party an Angleter. Petet Langleter, kan le lider bati, be, li sanva. Actually, se sa ki li bizin ete. Enn lider, ou kone, enn lider, li donn enn vizion. Se li ki provide sa vizion ki sa parti la pou ena. Donk, e kan ou pe koz lider enn vizion, sorry, vizion enn lider, se vizion enn et imin, enn dimoun. E kan enn sosiete pe avanse, pe sanze, toulezour lavi sanze, toulezour nou sosiete sanze, kan enn sosiete pe avanse, pe sanze, ou pa kapav res dan vizion sa enn dimoun la, ou sa enn lafami la. Parski o final, seki pou arive, se ou pou gagn enn pei, ou pou gagn enn striktir, kot li pou vizion enn sel dimoun. Pena okenn lezot input ladan, li enn sel dimoun, li enn sel lafami. E listwar finn prouve ki dan tou bann ka kot ena enn sel vizion, enn sel direksion, li al fini mal. Tou sinpleman lakoz bann zafer pe sanze anmemtan. Donk, leadership osi bizin sanze. Adapte, bizin adapte, adapte a lanvironnman. Bizin sanze, bizin adapte. Mo donn enn exanp, nou ena bann lalwa ki Sir Anerood Jugnauth ti mete dan, mo ti ankor bien peti, se apre ki mo'nn lir sa bann zafer la, ki ti mete dan bann lane 80, mo krwar ti vinn o pouvwar an 82. Donk, li ti kree bann nouvo lalwa an term ladrog, tousala. E mintnan, le point de vue mem de l'OMS inn sanze lor kanabis, lor sanv. Bann pei avanse inn sanz zot lalwa. Me a Moris, li ankor seki li ti ete, e actually, sa lalwa la baze lor bann lalwa ki ti mete dan bann lane 40, 50 an Amerik. Donk, nou pa kapav res dan sa sitiasion dan bann lane 80, kan nou, nou pe rant dan bann lane kot vreman nou bizin koumans trouv delavan, nou bizin al delavan. E se sa le problem. Nou res tase dan, mo donn, kouma Misie Ramgoolam, Navin Ramgoolam, ki le fils de Chacha Ramgoolam. Chacha Ramgoolam. Pena problem, Chacha Ramgoolam inn bien fer pou Lil Moris, inn fer seki bizin fer. Me nou pa kapav touletan res dan lepase e san ki nou avanse, sak fwa nou bizin avanse, be, mo papa inn fer tel zafer, inn fer tel zafer, me... Me bizin parfwa recall osi. Mo totalman dakor avek ou. Parski enn gouvernman, li vote sur le passé. La, pou dir sa, be, mo bilan, se, mo kapav atann laktiel Premie Minis, le bilan, e pou dir, bon, lekonomi, so bilan akote la, nou pe atann li parfwa pase, se le metro. So bilan kapav le metro, tou sa bann zafer la. Se enn zafer ki nou fer, pa enn kestion ki ou pou fer. Mo dakor avek ou, me nou bizin sanze, nou bizin bouze avek fason lavi pe sanze. Nou pa kapav res dan bann sitiasion fize. Nou oblize sanze. E enn de bann frayer ki mo gagne, se nou res an plas a Moris, kan tou bann lezot lekonomi pe sanze, lakoz nou, nou pa kapav tir nou dan sa sitiasion kot nou ti ete dan bann lane 70, 80, e nou met nou dan lane ki nou ete an 2020. Donk, sanz de model ekonomik, to pe dir la. Voilà. Sanz model ekonomik, tou sinpleman sanz bann fason de fer a Moris. Rant inpe plis dan, koumans pans inpe outside the box. Depi kelke tan la, le parlman inn repran so bann travo avek so folklor. Wi, bien sir. Sa n'a pa sanze pou otan. Kouma to trouv bann intervansion bann zenn depite? Se zot ki koz an premie. Mo krwar ki Dave Sunnasy inn koz larzman lor diskour program, me kelke mo sur le diskour program e sur lintervansion bann zenn, hein, bann dimoun ki inn eli pou la premie fwa, ki pe koze dan parlman. Se bon ki nou ena bann zenn. Zenn politisien, se pa enn kestion zenn lor laz, hein. Bann zenn politisien dan parlman. Sa montre enn willingness pou sanz, pou fer le soz sanze. Me lor program gouvernman, nou pe res inpe dan rev, kwa. Green economy, bann parol, blue economy, inclusive, et cetera, et cetera. Bann parol zoli, tre zoli, me kan ou get lavi a Moris, kan ou get fason lavi ete a Moris, li pa reflekte sa bann parol la. Inclusive, kan pans mo inclusive, se tou dimoun inkli. Ansam. Tou dimoun ansam. Me kan de baz ena enn separasion, nou pa kapav koz inclusive deza. Separasion, nou pe dir ankor sa sistem elektoral, voilà. Se sa, le best loser system. Voilà. Mem pa, ouais, best loser system, sistem kominoter, tou bann sistem de divizion ki ena a Moris. Nou pa kapav koz inclusivity kan nou ena bann, li kontrer konpletman. Donk, li inpe disappointing. Green economy, ena ankor boukou a fer. Boukou, boukou a fer. Nou ankor bril diesel pou nou prodwir mazorite nou elektrisite. Bon, nou pe ankouraz. Charbon. Ouais, charbon. Nou pe ankouraz bann solar farms, me pena ase. Ena bann lezot solision ki prezan mintnan. Ki bizin servi. Ki kapav servi. Mo ti anvi poz enn kestion, mo anvi takin enn tigit, Bipin. Ou biro exekitif ena 50 poursan de manm. Wi. Kouma ou pou fer pou travay? Parski sa, defwa dan konferans de pres, mo pa anvi rant dan sa batay la, me la mo anvi rant dan batay la. Me kouma zot pou travay? Zot ena enn biro exekitif, enn konstitision ki pa ankor la, zot pou la pandan 5 an. Kouma zot pou resi roul enn parti kan, kouma dir, ankor enn fwa, zot zwe bann zwe, me zot pena lekip konple. Mo dir enn lekip basketball, me mank enn zwer. Sipa mank pivo, sipa mank enn defanser. Kouma zot pou kapav roul sa parti la avek lamwatie de zot latet? Mo dir, ou pran, sipa servo drwat, servo gos, ou koup an de, pena ansam. Explik mwa. Nou tre, tre zenn. Donk, tou sa bann zafer la, se enn progresion inpe organik pou enn parti politik. Donk, tou sa koezion la pou vini, nou pa anvi fors li osi. Me tou sa la, li pou... Enn biro restrin, setadir enn biro exekitif restrin. Wi. An se moman, restrin. Me dousman, dousman, li pou strengthen, li pou vinn de pli an pli for. E kouma mo dir, nou tre, tre zenn. Nou tre zenn, nou pena boukou lexperyans, me... Kouma tann biro exekitif, li inpe plis, inpe stil travayis. Wi. Se inpe, wi, kan nou get inpe biro exekitif Moris, se Parti Travayis ki ena biro exekitif. Me bizin enn striktir. Bizin enn striktir dan tou zafer. Bizin enn striktir, bann konpagni, enn striktir, gouvernman, enn striktir. Enn batiman, enn ingenier, tou ena enn striktir. Tou zafer ena enn striktir. Donk, ou oblize ena enn striktir. Me seki mwa, mo'nn apresie avek 100% Sitwayin, se malgre dan enn striktir, personn pa feel, kouma dir, zot anba, personn pa feel zot pena akse lider, zot pena akse tel dimoun, ou mem ou'nn vini, kan tou dimoun la, se tou dimoun pe koze ek tou dimoun. Pa ankor ena klan, pa ankor ena bann problem de klan intel, klan lot la. Actually, nou pa gagn sa problem la. Rezon tre, tre sinp. Rezon tre sinp. Tou dimoun egal. Tou dimoun lor enn mem longer donn. Tou dimoun dan 100% Sitwayin, enn frer ou enn ser. Actually, nou kapav apel li koumsa. Sa apartenans ki mo feel dan 100% Sitwayin, se sa mem lapartenans ki mo ti pe feel kan mo ti pe al interkolez, mo ti pe pib pou Sint-Espri. Parey. Parey. Ou kone dan ki kote stad ou ti ete? E toultan, mo pe swazir sa kote Saint-Joseph. E akote Lorette de Quatre Bornes osi. Sa se normal. Sa se san, sa, ouais. Sa se normal. Kot bann Si Lorette la, nou pou akote. Tou letan. Ouais, ouais. Se inpe sas garde, sa. Me mo pe feel sa, e sa apartenans sa, se pa parti la ki fer sa. Se bann dimoun ki dan parti la ki fer sa. Se José, se Dave, se Ivo, se Clara, se Melvin, se tou sa bann dimoun. Marjorie. Marjorie, Pa bliye bann la, taler mo pou gagn problem, mo pou gagn problem. Me se tou sa bann dimoun la ki kree sa lanvi de fer kelke soz, lanvi de fer. Mo donn enn lexanp, nou ena Marjorie ki pe kree enn zenn team dan Mahebourg. Dan nimero 12. Pardon? Dan nimero 12. Wi, nimero 12. Kot li pou enn zar enn sosiete sitwayin, 100% sitwayin, kouma enn ti hub pou 100% sitwayin. Lot apel sa hub, isi, ena detrwa apel sa rezional, lot apel sa brans. Wi, enn ti brans, enn hub. Non, ou kapav apel li hub. Anfin, ninport ki. Pou sorti inpe dilo. Exakteman, li pou enn ti soz, enn ti zafer sateliter pou 100% sitwayin. E enn ankraz, sa, se enn ankraz. E mo pou dir ou fransman, se pa bann zafer ki nou diskite, nou bizin fer. Se actually, se bann zafer ki Bann proze pilot. Wi, wi, bann zafer ki, Marjorie inn vini, li dir, nou pou set up sa, sa mwa mo vini, mo pou set up tel zafer. Donk, nou tre, tre open avek tou dimoun zot lide. Se pa enn, kan nou ena nou reynion biro exekitif, se pa enn dimoun ki pran desizion, dir, "Vwala, nou pou fer tel zafer." Me tou parti politik ena sa. Me parski tou parti politik fer sa. Ena bann parti politik kot lider dir, "Mo pou fer sa, e that's it. Nou pou fer zis sa." Me kot nou, se Kolegial, inpe la, kolegial. Wi, vwala. Dan 1 an, 2 an, ou pa per ki bann parti mainstream koumans tap laport, vinn get zot inpe apre? Mo revinn lor sa kestion la, vinn get zot, dir zot, "Bon, ekoute, to pe travay ar bann la, ki to pou fer, Pipin, ki ou pe fer ar bann la? Vinn ar nou, ou si to vini, to pe kandida, toule, ou pa pou gagn nimero 18, me nou kapav met twa ayer." E si ou vinn enn, kouma dir sa? Mo pa kontan sa mo la, ou vinn enn marsandiz politik. Parfwa arive sa, marsandiz politik. Mo panse, mo lide, mo bann konviksion inpe tro for pou ki mo baskile, mo al ver enn parti ki pou satisfer mwa zis a demi. Rezon ki fer mo'nn rant avek 100% Sitwayin, se tou bann boxes have been ticked an term mo bann belief. Ou vinn enn die hard, kouma dir la? Enn die hard. Ou oblize fer sa. Se pa enn kestion oblize osi, se, mwa, mo fason panse, se si ou pou fer kiksoz, prefer fer li bien, ouswa pa fer li. Si ou fer li lamwatie, Me ou enn lamwatie lider, ou enn lider adzwin. Kouma enn lamwatie lider pou kapav fer kiksoz de konple? Donk, e si ou, mo pa anvi dir ou si ou lame drwat de Dave, lame gos de Dave, oubien sipa, ou enn pos stratezik, sipa ou enn stratez politik, ou enn stratez ekonomik. Enn de bann zafer ki nou abitie koze dan 100% Sitwayin, se nou tou bann leaders. Tou dimoun ki ena dan 100% Sitwayin leader. Donk, kifer nou dir sa, se pou ki personn pa gagn sa feeling kot zot pa kapav amenn zot bann pwennvi o devan. Tou dimoun bizin kapav ena sa posibilite fer sa la. Tou dimoun bizin kapav ena, kapav bizin donn so lide, dir ki li anvi fer e kot li anvi parti la ale. Donk, sa fer enn gro, gro diferans. Kot ou trouve ki, vwala, nou kapav diskit kelke soz, e leader adwin ou ninport kisannla ki an sarz, pou pran li an konsiderasion. E si enn zafer ki vreman vo lapenn, definitivman nou pou go ahead, nou pou fer li. Donk, wi, se sa enpe lide, se sa enpe the essence of 100% Sitwayin, kot tou dimoun ena enn lavwa, tou dimoun bizin ena enn lavwa. Bipin, mersi boukou pou sa bon mo la, mo swet enn bonn karyer politik.